Hi everyone, bahai tongbai? Chwng hinkhe to belai ni lengjak tabok, twmani bagwi leng tong chwng? Sastiko. Belai ni lenglai tongo, mai mui sungma tongo. Ang hinkhe wok hasung tongo, bwtwi kanya hinkhe muilok khelai tongo. Belai naidi muilok, 40 rupees ni muilok se aswk se thaisa ma gita, omo khe bwchlwi mana rwgwi ani tete haya wngwi ani nogo phaijak hinkhe omo khe bukur. Ani tete Yukta he samani o ICFAI-o tongnai bo haya saya wngwi ani barago phaijak. Oknwi phuroni simi doctor phunuk lai ha, hinkhe bo mai se chaya, hinkhe dehar onek omo weak wng thang ha ta. Mai chaya ni, hinkhe miya phuru ni simi khe boni baba phailaha, mama koto, bobo suti naima phailaha, Kanchanpur ni se bobo phaimani. Hinkhe tabok hinkhe hai thanglai phigo doctor ni go, Gautam Debbarma advisor ni, boni go hai thanglai phigo saline rok de energy ni mai no hi, aswk sani chwng hinkhe tabok mai mui sunglai tongo. Chini bata, borokni bata, jotoni bata wngkha ta. Hinkhe tei kaisa kok, norok jodi ani channel go kwtal wngwi tongkhe, please subscribe khai rwjabai di. And already subscriber hinkhe to belai belai khe hambai. Hinkhe aswkno. Twmani omo bwchlwi mana rw hinkhe muilok bwchlwi, omo phatwi, hinkhe omo tei kaisa piyaj khe dulgwi charok hinkhe nuwa hamani rok hapho. Hinkhe chini borok rok sabaiya de ba age age ni buri rok hinkhe bo ta hai khe de khlai charono hi doctor bithi to charoi no tongo. Oro sate sate omo bo charonai hai ta hai pai khe ba chaya de ba jephano charoi phano ahani bagwi. Belai ang buru buru sungmani omo yang hinkhe batema moso khainai. Je hostel o tongnai rok yang hinkhe muilok sungnai. Omo khe dipor ni mui gong dari gong. Je hostel tongnai rok khe chamo. Omo khe ang lathi rok ui tabok pungmani bosole jak tongma. Boni manwi lathi roi rwjak. No nukliya ang khe camera naite naite. Private chuti yogwi nogo thang tongo. Aram wnglangmani saichung si tom tom go wnglangkha. Tabok 3ta baje tongha. Bwrwi koi phaibai ang saichung si bwrwi. First to bwrwi koi phaiya, abo se duita kamale chwla rok se khar thang pale ha. Ang bo khasiya khasi langmani saichung si 2ta ni simi tabok 3:15 bajai tongo. 1.5 ghonta katotwi saichung class khai phaigo. Ang waisa phuru phaiya no khairwi rwjak hata class. Ang o ante de haya ni bagwi phailiya rok wngla haya de ba bono saichung tongnai khe. Aphuru no ang saichung class khai rwjak la ko. Tabok thang tongo tom tom bai. Bwtwi no bo ringholiya. Ringhogani somoi se kwrwi kha. Ma'am bo ano saichung class khairwma mobile rok chwng toliya. Tabok hinkhe borok Kanchanpur thang sinai. Kisa haya kho bo hai mairok chaya. Apha twlangma thang ha ta. Thanglai tong. Tabok hinkhe chini Sunom kanya printer swnai tongo. Omo kaham khe samung khailiya khe ba je khe haliya hi. YouTube o naigwi khwai twrwng tongo, twma rok bo omono khainai ha ang samaliya. Abono je khe haya haya ba ice pairwi bwkha ice pairwi khaini nailang se. Naidi kidney rok bubuk rok sokok rwjak wala ha boni. Let's see kya hota hai. Twma rok bo khaitene ha tang su thik khe romai se thung kwpha jani bona. Kwrwng maswk khe khwai bile. Nwng kwrwngma de, nwng engineer de? Rwngwi de khwai na, hai ata joi de khwai. Ha? ये देखो क्या कर लिया अपने हाथ का हालत। Swnama hante sagra di. Hala ha. Haya haya si do. Hangke tisa tongwi hanai. Hanai. Rest ma rwnai bono, brain chikon bele capacity sakya su. Hinkhe bo tabo lengjak tongkho, swnajak se lengjak tongkho. Tisa khe hanai. Aswk yak hai khaimani hagde haya naigrana. Tu usti thade. Ma khui ha. बाहर जाके कुछ खाते हैं।